Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'da, amma ba'du. Yang samo kito muliakan pimpinan PKDP atau para pemuka-pemuka, angku, niniak mamak, imam khatib, dan khusus kapado panitia pelaksana Maulidur Rasul Kota Dumai, khususnyo PKDP atau anak-anak Minang nan ado hadir di dalam surau, apo tadi, Mak? Sabilillah. Salah fisabilillah. Dan jugo ambo tidak lupo manyapo sagalo anak-anak Minang yang ado di mano sajo. Mungkin manyaksikan di Medan, Pakanbaru, Dumai, Jambi, Bengkulu Utara, Pasaman Barat, Pasaman Timur, Batam, ndak ambo sabuikan di mano sajo, tapi kito punyo keyakinan bahwa urang Minang tu ado di mano-mano. Lai picayo awak? Lai picayo awak? Yo. Awak lo di aia. Ndak tarang apo ko? Ndak tarang apo, Mak? Suaro lah awak. Ndak bisa nangih-nangih. Normal lah. Yo beko kalau lai Tuhan sayang ka awak, nan garuak ko jo diupah lansuang dek Tuhan, caliak. Bisa rai maminta barakaik Rasulullah, barakaik Ahmad Al-Qasasi, barakaik Abu Burhanuddin, barakaik guru-guru kito, barakaik kapado sagalo kito nan hadir, insya Allah, barakaik Rasulullah nan biso tawa, nan tajam pumpun, nan angek dingin, nan marando dapek ampulai. Amin, ya Rabbal. Bagus, Jim. Tu barakaik mauluik tu, dunsanak. Awak kan masih ingek di kampuang, kalau urang mambana ka urang sia tu, sado e dietong e. Taranak e ditompangan e juo, sawah e ditompangan e juo, nak gadih e kuliah ditompangan e juo, guru e ditompangan e juo, madu e ado ditompangan e tu. Ah, kan jahek awak tu. Oke, ambo manyapa semua kaum muslimin dan kaum muslimat, baik yang hadir ataupun yang tidak hadir, umumnyo muslimin muslimat di mano sajo barado yang manyaksikan Maulud Nabi malam kini di Musala Sabilillah PKDP Dumai, yang alhamdulillah ambo manarimo undangan labiah sabulan yang lampau, ampia gagal, Bapak Ibu. Ambo kan urang e, Bapak Ibu, agak murahnyo. Alah dipasan urang je, ambo tibo je tu. Ndak tantu kan ambo tasiak-siak maundang e, nah, pasan kan, boleh. Kabatulan ado Maulid Nabi patang ko di Iyo kan? Ado kecek nyo, Ngku, jan lupo di rumah, tanggal bara cek ajo 21, eh. Buka jadwal, kiro tanggal 21 tu di ma tu, Ngku? Di Medan. Ndak takana tu di ma? Ndak bisa ambo kamari. Jadi, dek nyo lai balapang dado lo, malam laweh bapadang leba, nyo asa lai bisa, bilo bisa dek Ngku? Mako undolah tanggal 28 kini ko. Iyo, tanggal 28 kini ko. Iyo aja lah, iyo nah. Kiro baru duduak ambo siko baru ditanyo lo dek mamak ketua ko tadi, ya. Ku jan lupo. Tanggal bara tadi, Bang? Tanggal 15, kecek kan. Ambo caliak lo jadwal ambo. Kiro tanggal 15 tu ambo di Jakarta, kiro. Ah, tapaso urang Jakarta tu diambiak tanggal 12 jo 13, baru tanggal 15 awak ka Dumai lo baliak. Laki tanggal 15 tu lai ado jo awak ati lai tu. Alhamdulillah, doakan Bapak Ibu, suaro ambo yang sangat penting dan kesehatan ambo. Selanjutnya, mari kita semua bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillah ya Rabbil. Bersalawat kepada arwah junjungan kita, yaitu Nabi besar Mustafa Muhammad. Nabi besar Mustafa Muhammad. Cubo dunsanak ambo, nan di lua jo nan di dalam, kito buktikan cinto kito ka Nabi basamo. Salatullah, salam ala Yasin. Lagi, salatullah. Ala Rasulillah. Oke. Dasar Maulud Nabi adalah dari qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Azim. Kenapa ambo mulai dengan Quran? Ambo ingin manipis, ambo ingin manyalasaikan malam kini anak-anak Minang di mano sajo barado, lah marasai dek kecek urang, Maulid Nabi tu bid'ah, kecek. Kini urang salasai. Sia waang mangecek Maulid Nabi bid'ah? Tagak kamari kini. Kareh Mamat Arif lai, kecek Buya Mamat tu. Kalau patuik kareh, kareh. Jan main lele jabatan. Tadi tukang baliak ado tukang malele-lele. Ah, tadi tanyo urang di ma kampuangnyo, Sungai Limau, Cimalu kami Sungai Limau, saudara. Wah, eleh, mangaku lo Sungai Limau, sa Sungai Limau ni baru. Ma kampuang, Kayu Tanam, alah salah satu tanam lo, mangkanyo. Kalau awak Andi aja tasabuik kampuang awak, sakarang urang awak. Kalau kareh, cak. Takuik ndak lo di rumah? Kareh ditakia di rumah, lunak disuduah di rumah. Nyo bainggo bakatiko lo, Mak. Ado lo saat. Baa mangko kukarehan partamo, ambo pingin dulu maambiak parhatian audien ambo, baiak yang di luar sana, yang di dalam ruangan, yang di media, di mano sajo manyaksikan Facebook, media, YouTube Muhammad Arif TBS yang langsung ini, Bapak Ibu, ya. Kebetulan YouTuber ambo pai, Bapak Ibu, sekaligus mambawa sopir ambo juo nyo. Nah, kita pastikan qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innallaha wa malaikatahu Bahaso Piaman nyo kecek Tuhan nyo. Kalau Allah Taala tu bahaso Arab. Iyo, iyo. Kecek Allah. Kecek Tuhan, wan. Nan diluruihan dek mamak ambo tadi tu, qala Allahu Taala tu makasuiknyo, telah berkata Allah. Qala tu fi'il madi asal kato e kawala. Baa kok kala salah tu mah? Kalau awak tahu, sabana asal kato e ndak kala. Ah, telah berkato Tuhan. Ah, kecek Tuhan, sesungguhnyo Aku, waden masawaan. Sesungguhnyo Aku, Allah, wa malaikatahu, dan seluruh malaikat. Malaikat itu jamak. Jadi, sagalo malaikat kanai sandiri, Bapak Ibu. Sesungguhnyo Aku, Allah. Wah, tu jo. Aswan dicari, ya. Iyo, kau jo nak minta pitih tadi. Ambo karajo ambo maminta pitih ka Jaiko, ya, kiro. Awak mangaji Facebook ni baco. Ambo dek kakak ambo, ndak namuah lah bagagah. Kalau urang mah amuah, amuah apa. Yo ndak urang lain, urang dakek ambo. Sesungguhnyo Allah, wa malaikatahu, dan seluruh malaikat Allah, basalawaik akan Nabi. Iko dasar mauluik, Pak. Wahai sagalo urang yang beriman, salawatlah engkau dan cintailah engkau akan Rasulullah. Batanyo urang bisuak, atas dasar apa Anda maulud? Jawabannya, atas dasar cinta Rasulullah. Urang cinta Habib Rizik jo, Pak, putiah Petamburan, Pak. Allahu Akbar. Hebat, Pak. Ambo mandapek rahmat lo karano Habib Rizik tu, Pak. Sampai-sampai ambo ceramah di Medan dikawal oleh urang FPI, Pak. Siko bana dikawal tu, siko kan kampuang ambo, sakolah. Ndak ado nan mangkhawatirkan. Ado, Pak, ambo pisau sudah. Ndak mungkin urang siko ka mancalakoi awak. Kalau di Medan tu kan, namonyo Medan. Apo dek gaya ko? Astagfirullah, Rabb. Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah, Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Nah, kito bahas dengan tuntas dan detil, Bapak Ibu. Sabananyo tu ndak, Ibu Bapak, tujuan ambo dan tujuan kito. Ambo ndak ingin doh, Pak, urang ko manuduah bid'ah, manyasekkan urang ko bid'ah, ko sasek, ko haram. Bilo wak ka iduik nyaman kali tu, dunsanak? Bilo iduik wak ka sanang? Tibo urang mangecek awak sasek, tibo urang mangecek awak bid'ah, tibo urang mangecek awak haram. Asa rancak-rancak ko haram ko. Bahasa Minang amuah awak kecek haram. Minang haram. Amuah awak. Bapak haram, amuah awak. Maulid Nabi haram, amuah awak. Kunuik haram, amuah awak. Usali haram, amuah awak. Pun amuah awak je. Ka surau ni amuah awak. Ah, yo, sapiah lah awak. Oh, indak, Pak. Iko tujuan ni, Bapak Ibu. Ambo ndak ado baniaik jak rumah tadi ka manyampai itu, Pak. Di jalan sahari, Bapak. Dalam prediksi ambo jam 4 ambo lah istirahat di rumah adiak ambo siko ne. Jam 4 tadi dalam prediksi. Malam tadi ketua manelepon, ambo masih acara di Pulai Tinggi, yaitunyo Awe Malintang Selatan dengan Bapak Edi Kosasi malam tadi. Cana ka barangkek lansuang. Kok barangkek langsuang ndak lalok beko. Barangkek pagi, Bapak Ibu, dalam prediksi Pariaman Pakanbaru 6 jam tibo, Pakanbaru luhue, Pakanbaru kamari 2 jam, tibo siko jam 2, jam 3 rencana. Rencana. Kiroe mulai di Payokumbuah sampai Oto Dumai ujan ge taruihnyo. Ampia lupo maisi minyak oto gai. Iyo. Jam bara tibo tuanku siko, samo tibo jo urang di surau. Ambo jam 8 kurang 5 minik tibo rumah sendiri. Maunjue 10 minik, makan 5 minik, mandi 5 minik, jalan kamari 2 minik. Pas jam 9 lewat 2 minik tibo siko. Barakaik atu, barakaik doa kito basamo, salamaik tibo siko. Mudah-mudahan bisuak lusa salamaik lo tibo di Piaman. Amin ya rabbal. Sedikit pun tidak ado terbayangkan dek ambo apo yang akan ambo sampaikan di PKDP ko atau di Dumai ko. Kiroe Allah memberikan rezeki yang istimewa untuk anda. Baliak mendengarkan kajian hari ini, ambo ndak ingin doh, Pak, ado pertikaian, ado sentimenan, ado caci-cacian, ado mamojok-mojokkan. Tu mako ambo dasari kaji awak dengan cinta. Kalau sudah tak cinta, kalau sudah tak sayang, janganlah kau katakan pada semua. Kita ambek-ambek lidah. Kalau urang nan diaragoi ko, kalau tak ambek-ambek, buliah CP tu ada. Tu namo sabuik itu ndak hadis tu. Itu lagu, tapi nyo lagunyo dalam. Anda cinta, mana buktinya? Jadi bukti cinto Rasulullah, satiok tahun urang Dumai tetap Maulud Nabi. Iyo, tiok tahun, Ibu? Tahun ka tibo, bali banie wak maulud baliak. Nyo kalau li banie wak tahun ka tibo maulud baliak, lah ka mati awak bulan puaso bisuak, dadi mati tu. Mano mati aceh malaikat nyo ka maulud tu ka tibo Tuhan. Ha, ni mati awak. Tu kan labiah, eh. Panjang umua, Mak, barakaik Rasulullah. Ndak picayo, eh, awak tu, Tuanku, Mak, ndak bisa. Eh, baa ndak bisa? Satau ambo dek dunia ko sampai kini, lun ado nan indak bisa dek Tuhan lai lo. Lai picayo awak? Lai bisa dek Tuhan mamanjangkan umua awak? Lai bisa dek Tuhan mangayoan awak? Lai bisa dek Tuhan mancegahan panyakik suami awak? Lai bisa dek Tuhan maluluihan anak awak wisuda sakolah? Lai bisa dek Tuhan manjebolkan anak awak jadi polisi? Lai bisa dek Tuhan manjadikan suami awak babini ciek lai? Awak urang ni buat ko sampai kini jo padam main. Alah nan dibangihan ka awak. Kalau tibo nan ciek tu yo bana porotes. Cubo tanyo isi ati awak lo kini tu, ah. Lai sayang awak ka suami awak? Yo bana jawab, ah. Yo bana lai cinto awak ka suami awak? Yo bana 100% awak sayang ka suami awak? Liang buah awak mambahagiaan suami awak? Tu mah kau awak tagahnyo ini je. Kan pembohong je awak tu. Ah, oke, kita tinggalkan itu. Sekarang, kini, Bapak Ibu, tepatnyo 28 November 2020 di musala Fisabilillah PKDP Dumai ini, ambo sampaikan, mari barakaik Maulid Nabi ko, dengan Maulid Nabi ko, kito tingkekkan cinto kito ka Nabi. Cinto tu ndak payah doh, Pak. Mangomong cinto mudah, yang kami butuhkan buktinya. Abang cinta padaku? Iya. Abang sayang padaku? Benar. Abang benar-benar mencintai aku, Bang? Iya. Buktinya mana? Buktinya mana? Ah, bukti ada di dalam. Ko paja ko agak suka gadang, gadang ka bawah lah. Apa yang Dinda inginkan? Bang, awak ingin kalau iyo abang cinto ka awak, cubo agiahan matoari tu ka awak. Matoari. Paja dek saking hebat cintonyo ka padusi tadi, ditabang buluah. Manga ko Da nak babuluah, ka mangaik matoari. Takana matoari untuak bukti cinta. Lai mungkin bisa matoari dikaik, Bapak Ibu? Nah, kini kito doakan ka Rasulullah, sapanjang tubuah, sapanjang mambayang. Kalau cinto ka Nabi, target utamanya adalah mencontoh akhlak Rasulil Habib Mustafa Muhammad. Namakan itu je muncuan kalau Nabi Muhammad siap. Disabuik namo Nabi Muhammad, bakantuik je muncuang sia guru lah. Kecek Nabi jo, "Al-bakhilu fid dunya," urang nan paliang bakil, bakil ko sapilek kariang mah, pancekek kajai balapih jaguang namo e. Siapa dia? Adalah apobilo disabuik urang namo aku, kecek Nabi di adokan e, nyo anok je. Anok je nyo mah, macam lebe je nyo. Ah, urang tu ndak ka pernah ge masuak sarugo tu. Apolagi bota model ko kan. Ya, cubolah, awak wajib. Awak manyabuik Nabi Muhammad. Wah, ndak muah salawat doh. Baa kiro-kiro masuak sarugo. Nyo nan ndak masuak sarugo, salahnyo. Cubolah manuruik pangana awak je. Lai ka masuak sarugo lo, kati awak tu, manuruik pangana awak e lo. Beko manuruik Tuhan jo Nabi tu, manuruik pandapek awak, urang mangaji, urang basalawat, awak aniang je. Masuak sarugo ti tu. Bang. Bau sarugo dah. Ah, yo, Maji. Bau aja dah dapek dah, Maji. Tu sia aja. Urang lo dituduah. Inyo kalau manunjuak urang ko, awak kanai aja. Urang ditunjuak mereka, inyo kanai. Eh, beko ka masuak sarugo, apo tu? Bau bun. Bau bun aja dah dapek. Ah, kalau tahu dek awak kaji tu nye, kalau iyo takah tu, mari kito tingkekkan cinto kito ka Nabi Besar Mustafa Muhammad. Assalamualaikum ya Rasulullah. Kalau di kampuang kito, Maulid Nabi sahari samalam. Asa ngalang amu alang ikang Zainul. Zainul tu namo urang tu. Kalau itu liancak barasiah lagu. Kadang lalu ko. Iyo, iyo. Ambo ndak lamo doh, Pak. Ambo tetap ngaji disiplin, Bapak Ibu. Mulai 9.30, sudah 10.30. Tak. Ambo tahu awak bisuak ka bausaho gai. Awak ka manggaleh bagai. Bukan ambo ndak muah ngaji lagi jam 1 ka kandak. Ambo hebohnyo, memang karajo ambo ngaji mah. Pita ko ndak ibo awak dek ambo. Kalau dulu, Pak, kalau dulu tahun 2003, ambo baru main ngaji jadi tahun 2003. 2003, 2004, sampai 2010 tu, Pak. 3 jam, 2 jam, ya, kama-kama aja, Pak. Tapi kini ndak tahu lah. Awak lai muah kalau ambo mangaji sajam lai muah, Pak? Kalau 2 jam lai muah, Pak? Kalau 3 jam lai muah, Pak? Kalau 4 jam lai talok lai, Pak? Di ambo indak. Tu ka manga awak, awak je ngaji 4 dah. Lah, kito barasihan yang partamo ko lo, Pak. Man ahabba sunnati faqad ahabbani. Man ahabbani kana ma'iya fil jannati. Jannah. Kata Rasulullah, siapo yang benar mencintai sunnah aku, sunnah ko mungkin ndak musurah lah tantu doh, sunnah Nabi mah, tamasuak mamaliharo jangguik. Ko jangguik sunnah Nabi mah. Jan kecek lo urang bajangguik sasek. Tapi ndak bajangguik, ndak maikuik sunnah, jan kecek lo sasek, mamana ambo Bapak Ibu. Awak sakampuang. Ingeklah awak samo-samo cucu Adam, kana urang dikecek sasek. Ah, untuang ayah, pernah ado bajangguik baa caro. Ambo lai jo, ah. Baa jo. Manambah bini. Itulah lah suayo. Ya, tas, tas. Ambo syukur bana jo timbul nyo. Induak-induak ko diaja nyo. Kalau awak laki-laki pitih lah banyak, lah mampu. Kalau ditagah babini, basamo jo mamasuakan di narako surang. Nyo diusul nenek, oh dah. Kontrak umah masih manarimo dah. Anak lah tamaik kuliah dah. Sawit mo di anu mo 14 hektar plasma manimo lo 14 juta saminggu. Kok baitu baa dah. Si Desi tu ndak ado urang pulai mati dah. Anak e sorang baru. Kok nikah udah jo inyo baa. Lah tu jadi urang padusi ko neh. Ah, tu baru mambahagiakan suami lahir dan batin namonyo. Ko indak punyo awak inyo sorang je neh mano mambiak. Sagalo punyo awak inyo je neh manguasoan. Malo bisa. Ndak bisa. Pian jo walaupun takato nak kecek ambo jo, jan ditaruih ajo. Disarangan ambo dek ka tangah di rumah. Imam Mamat ari ka kampuang ayah je, ah, ditelepon ambo dek cari ambo dek mamak umah je beko. Lah, ulang baliak. Oke. Jadi sunnah Nabi kiro itu nan banyak urang amuahnyo, ya. Tapi kalau bajangguik, kalau cawa jingkrang, basadakah, sagalo macam banyak sunnah Nabi, maleh urang tersenyum, baco salam, tu sunnah tu jo. Sabab partamo sakali kalau awak, "Eh, lah tibo ungku ye, ni sanang itu," kan itu dia, Pak. Itu ancak pado salam kalau di Piaman. Kalau ndak picayo, cubolah, Mamak. Kito urang Piaman. Sobok Mak jo urang kampuang Mak, atau datuak, atau ko pamudo gai, Mak baco, "Assalamualaikum, Datuak." Mak Datuak, jangan saja, Mak. "Waalaikumsalam." Waalaikumsalam. Dan caliak ulun baa lah urang. Iyo nyo mamak awak tu bapak ko ado baru kan. Nyo mamak awak mamak. Tapi kok sabab, ha, maitam, lai sanang maitam. Ha, bilo pulang? Patang ado lah maitam, ha. Lai pulang bini gai. Lai, ha, tu ancak tadanga, taraso diraso perasaan daripado assalamualaikum. Padohal yang sunnah, yang pahalo tu assalamualaikum. Tapi ndak baco assalamualaikum, ndak badoso. Ha, itu kaji, Pak. Jan disambuangnyo ndak baco assalamualaikum, wak juo ko badoso, wak ndak. Nyo sunnah mah. Balahan, kalau awak baco assalamualaikum, bisa mambuek urang badoso. Iyo, kalau ndak manjawab, eh. Ancak usaha baco assalamualaikum, kayak pada badoso do urang dek amak. Di tangah mah. Nyo baco dah, dah. Ah, tu kan kajian baco. Itu ilmunya. Nah, urang Piaman ko kadang karengkang. Kalau kaji ni, wah. Ndak amuah manyunah. Ndak amuah maikuik Nabi. Eh, tahu ndak? Seluruh dunia, Islam yang paling ajaib tu di Minangkabau, Bapak Ibu. Baajaib, eh, Mak, di Minangkabau. Ganggu sama. Sajo. Ambo kalau nak kalua-kalua, mak ganggu. Amak ngengek. Tahan, tahan, eh. Ambo sudah deh, Pak. Ambo sengajo mambisiak ka pangurus tu, sajo. Sabab badan kurang fit. Ketua, Pak Ketua, talanjuik. Oke. Di ma tadi tu? Nyunah. Kalau ado urang mangecek Minangkabau ko banyak karajo bid'ah, Minangkabau ko urang bariak, apolai Piaman e karingkang. Tradisi ndak cocok jo Islam. Kecekan sabanta tu jo. Jan anok, kalau anok Minang daif, kalau anok Minang bodoh. Caliak Fadlizon, baru dikecek je dek Uni. Uni apo namo tu? Uni Buan tu nah, Minangkabau ndak Pancasilaist kecek namo. Ah, babayo, bayo. Pancasilaist. Sia namo itu si Luan? Ah, tu urang Minang, ndak amuah kanai lah tu dah, Bapak Ibu, disinggung-singgung anak kanan tu aja. Bukan urang Minang ndak pamaaf, tapi bacaro, kami punyo adaik, kami punyo raso jo pareso, jan dibawo lalu je. Tahukah anda, wahai dunia Indonesia, ndak ado Minang, ndak ado Bukittinggi, ndak ado Sumatera Barat, abih Indonesia, Bapak Ibu. Karena ado urang Indonesia diculik Soekarno jo Hatta. Indonesia ndak ada lagi, cuma muncul Minangkabau jadi ibu kota negara. Bukittinggi tu, Pak. Ulama berpengaruh Minangkabau mencetak, Bapak Ibu. Syekh Ahmad Khatib Al-Minkabawi, dunia akhirat mengenalnya, Bapak Ibu. Pemodernisasi terkenal Minangkabau tu, Pak, Inyiak Hamka. Sia malawan? Cubolah tagak lah sorang. Bakecekan urang Minang ko agamo e ortodok lah, bodoh, bid'ah. Tahukah anda, keajaiban dunia menyatakan seluruh dunia, Arab, Mesir, dikagumi Islam, Bapak Ibu, tapi dunia mencatat Minangkabau alun lahia Nabi Muhammad, Pak. Minangkabau lah mangarajoan Islam. Apa itu? Raso jo pare. Itu Islam tu, Pak. Urang ka surau, awak ka lapau. Baa raso e? Baa raso e, lasuah. Kalau lasuah ndak urang tu doh. Takah tu kecek Mamak Itam dulu, Mamak Itam tu agak. Iyo, urang ka surau, awak ka lapau, baa raso badan, lasuah e suahnyo. Kalau lasuah, tando abih raso. Raso a nan abih ko, raso urang nan abih, bantuak-bantuak urang ko. Yo ko maaf je mamak-mamak, dunsanak ambo, pemuka-pemuka nan gadang-gadang, yo, nan didahulukan salangkah, ditinggikan sagantiang, maaf je ambo. Kini lo wakatu baco, di bawah 5 tahun zaman ado baco-baco itu lah. Amuah gai mambaco, tapi kalau ambo lah diminta, lah diagiah wakatu, ah, tolong maohan ambo, salah jo bangih jo berang awak, nan hak tetap ambo baco je. Di Islam itu keputusannyo apo? Kalau Minangkabau tu keputusannyo apo? Samo ko adaik basandi sarak, sarak basandi kitab. Apo keputusan Minangkabau ko? Yaitunyo semuanya diukur dengan raso jo pareso. Tu mangko di Minangkabau Piaman, Pak. Urang ndak sumbayang, ndak ado masuak surga doh. Kambali je ka raso e. Kalau lai raso Islam agamo e, ka Jumaik e sajik tu, Pak. Jumaik sajik tu. Iyo, ndak ado masuak, eh, urang Islam Rusia lah. Ado lah. Kalau di nagari lain, Bapak Ibu, sungguah di nagara lain, batangkok gai paja ndak ka jamaik dah. Cewek bapahalo gai ka jamaik basungguah. Ambo dijago ado urang je sumbayang ndak paham lo. Ko sumbayang ko, ndak sumbayang, bana sumbayang ko. Ado sumbayang garahang jagonyo je ndak bapahalo gai. Ku bala lain je kecil. Nyo nan lain tu nyo jago lah beso-beso, sampai tantu tu ndak ada sampai. Pamuloi. Patang ko tibo bana baru kaba tu ka ambo. Ko. Ko. Kalau dekat lah ko. Apo macam mana banyak duit ko, Bapak Ibu, selalu manyunah, maikuik sunnah Rasulullah. Tapi hati-hati dalam berdakwah, ndak Nabi je nan manyangguik lah. Firaun bajangguik tu. Nan paliang panjang nah jangguik tu pilih. Jan kecewa sumbarang, ya. Sunnah Rasulullah benar, tapi jan salah mangecek maratuih je muncuang awak tu. Ah, jan nan buruak didanga ndak. Nan sunnah diikuik awak, ndak jangguik Firaun doh, ndak jangguik Karun doh, ndak jangguik Ubilih doh. Nan diikuik dek awak jangguik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lai asli jangguik ko. Cubo ko bapasang sabanta ko, dek ko mangaji, ya, pasang lagi. Ah, mamak, mamak. Ya, mamak, mamak. Puan alam kan iyo tu. Ambo urang Kuto Paramani, Mak. Lahia ambo di anak Iradok Manggopoh, Kabupaten Lubuak Basuang. Agam kabupaten, Kecamatan Lubuak Basuang. Tamaik di Madrasah Sanawiyah Tiku, malanjutkan Madrasah Aliyah Negeri, swasta Lubuak Basuang, ijazahnyo maninjau. Kuliah di IAIN Padang duo sahari. Dapek S2 di Pondok Pesantren Syekh Burhanuddin Al-Muhajirin Kampuang Kandang Sungai Rotan. Guru manobatkan ambo Buya Ungku Kaliulaan, guru saya. Beliau murid dek Buya Tabagis. Buya Tabagis murid dek Syekh Muhammad Yunus Pasaman Sasak. Syekh Muhammad Yunus murid daripado Syekh Ungku Tujuah Koto, namo-namo Ungku Panjang Sungai Siok Tujuah Koto, muridnyo Buya Tabagis tu. Dan Syekh Ungku Panjang mangaji dengan guru-gurunya sampai Syekh Koto Tuo. Koto Tuo gurunya sampai kapado Syekh Burhanuddin, Syekh Burhanuddin, Syekh Abdullah Auf gurunya, Syekh Abdullah Auf mangaji dengan Syekh Ahmad Al-Qazasi Al-Madani. Insya Allah, alhamdulillah, ambo lah pai ka makam beliau di Baqi', dan beliau berguru terus ke atas sampai kapado Sayyidina Ali. Sayyidina Ali berguru dengan kakaknya, mertuanya, yaitunyo Baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Lai picayo awak? Lai picayo awak? Nabi Muhammad tu murid e Sayyidina Ali, lai picayo awak? Sayyidina Ali tu turun ka anak e Hasan dan Husain, lai picayo awak? Hasan dan Husain turun ka anaknyo Ali karamallahu wajhah, kapado Ali Zainul Abidin, lai picayo awak? Taruih kapado Syekh Ahmad Qazasi, lai picayo? Taruih kapado Syekh Burhanuddin, lai picayo? Lai picayo Syekh Burhanuddin? Walaupun ulaan ndak ulaan, anda nah Syekh Burhanuddin wajib kito tahu. Ulama, urang Piaman. Itu Syekhnya Burhanuddin lah. Ndak tahu, dah doa, dah doa urang Piaman itu. Kita kan tu kecewa kalau bertanya sama gadang dah. Maka puan dia, Ambo Piaman. Tahu dia ulaan, inyiak bakar minyak Burhanuddin. Ndak tahu dah, alah kuat dia. Dipertanyakan banyak orang dia sana. Yo Piaman lah nanti lah. Nah, salasai Bapak Ibu tentang dasar Maulud Nabi. Ada dasar Maulud Nabi ko, Allah basalawat, malaikat dan rasul-rasul semuanya, mukallaf Allah, sajak di tumbuhan sampai ka binatang, sampai makhluk hidup dan ka makhluk mati, semuanya bersalawat akan Nabi Muhammad. Semuanya mancintai Nabi Muhammad. Kita putar sejarah ke belakang, Ibu. Kita pernah ndak mendengar sejarah Adam nikah jo Hawa? Ya. Nah. Kita dengar dulu. Nabi Adam tahu, Pak? Ndak dia tahu, eh. Raffi Ahmad tahu, Pak, Raffi Ahmad? Sia namo bini, eh? Oi, Raffi Ahmad, sia namo bini, eh? Sugata sia. Namo anak e sia, namo anak e? Avatar. Yo toh. Sedangkan Raffi Ahmad tu tantu namo bini jo namo anak e ge dewa. Kalau Nabi Adam tu sia tu? Mati lah, ndak tantu. Oh, Nabi Adam sia bini e? Khadijah. Sabalun Adam nikah jo Hawa, tantu ado proses. Siapo wali e? Apo mahar e? Apo syarat nikah e mangko nikah e sah, mangko buliah manyingguang istri cantik Den bini lah nyo kecek. Tak ilang lo 25 juta. Ah, bini-bini ni tantu dek ang bini ang tu. Mano tu bini namo si Dewi mah, dari tu lo juo. Tu amak e bagian namo batang tu. Baru dijadian je baru Siti Hawa. Nampak di Adam. Kecek Adam, "What is your name?" Kecek Heva, Hawa tu bahasa Inggrisnya Heva. "My name is Heva." "Heva, Hawa," kata. Ndak mangarati lah, Hawa manggai. Nyo sosok tantu lo dia. "My name is Eva." "How do you?" Ah, what? Ah, ndak pandai awak nan duo bahasa Inggris, bahasa awak lah lain. Bahasa awak, eh? Sia namo dia? Namo awak dah. Beliau minta nomor HP dia. Aja kada tembak patui. Baru sobok nomor HP paja minta. Kenal indak apo tidok? Kecek Hawa, kalau kamu Hawa, kato Adam, sebenarnya kamu ini untuk apa? Karena engkau dijadikan, kecek Nabi Adam. Kecek Hawa, aku dijadikan untukmu, wahai Adam. Ndak cameh doh. Magarik sagalo anu. Mak tu galak tu kan. Takaso urang magarik tu anu. Lagi, Mak. Lagi. Kanan ya. Lah tuo lah calok eh dek. Bapak Ibu, katakan tuo awak nak. Halo, halo, halo. Rasa baleh pulang awak lah. Lanjut. Oh, jadi untukku, kato Hawa Adam. Benar, Bang. Untukmu dijadikan Allah. Kalau ndak ado engkau, ndak ado aku doh, kecek Siti Hawa. Tahulah Hawa tu asa ko perempuan yang bagus. Awak harus tahu asa awak ni, pado jan karengkang jo awak kampulai awak tu. Dari ma asa ko awak, kecek Adam. Asa ambo kan di tulang rusuk ajo. Biasa lah tulang rusuk ajo ndak kurang cek tu. Oh, kau kira dia. Kalau rumah kau tadi tambah lagi. Nyo tahu kaji tu nak duduk dengan itu lain. Oh, jadilah awak ko dek urang luruih. Awak laki-laki ko sabananyo polos dan luruih sabananyo. Dek lah tahu asa dari diri e dijadikan untuak inyo, lansuang je dianu je lai. Ah, kalau iyo untuak ambo, amailah kau, eh, tunggu lu. Lah ka dikambin aja banyak amailah. Pai kini malah laki-laki itu model. Bukan kenal baru je lah. Itu model laki-laki ko, baru dapek, baru dapek je lah, terlantang lah, makanya. Apo indak? Kan iyo ndak, bo ndak? Iyo. Ka diawai, ka disentuh dek Adam, ah, di siko kaji dapek. Tunggu lu jo, Dan. Maaf, bukan ambo ndak mau disentuh. Tahukah jo, Dam, ambo pingin lo sabananyo dibelai mo jo, Dam. Ingin bana badakek jo, Dam, tapi jan diawai ambo lu jo, sabalun ajo nyatokan menikahi ambo. Nikah lo tunainyo lah taraso di bibia, taraso cawan, taraso deh. Lah, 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 kocek. Nikah lo dulu tu, pai lo ka hotel, baundang lo urang banyak, bilo jo tu liwat. Anu je lah dulu beko tetong nikah tu. Ado lo urang kini lah tu tau. Kah tu beko detong di balakang kan. Kini wan suwe duwe. Manga tu yo ka manga-manga lah. Astagfirullahal. Hati-hati, wahai anak-anak Minang. Ini akan menghancurkan keluargamu. Ini akan menghabiskan rezekimu. Ini akan menghabiskan berkah hidupmu. Sabanyak ajo pitih awak, sakayo ajo itu dunia awak, sancak ajo bini awak, satinggi ajo pangkek awak, biko iko bodoh tabuek, barakaik iduik api. Ndak picayo, cubo, ambo izinan cubo lah. Cari bos aku dia. Dia mak, jan mak lah tuo, jan cubo lah. Wah, cubo lah je. Inyo mah cubo je, tapi lapeh lah dulu. Ah, di siko kaji Muhammad tadi, Bapak Ibu. Kito akan buktikan bahwa Muhammad tu nan pun susu sakali. Kito akan buktikan bahwa Muhammad tu penting sakali dalam hidup. Kito akan buktikan bahwa Muhammad itu benar-benar asal alam ini. Ana minallah wa alamu minni. Aku dari Allah dan alam ini dariku, kecek Nabi. Muhammad itu, Pak, asal alam. Kalau ndak ado Muhammad, ndak ado Mak, Mak. Ndak picayo Mak tu, uji lo. Min. Lai bulek kapalo awak. Min. Ha. Min lo nak liak capek je. Inyo manumbok api cabiak lah. Min. Ha. Min. Muhammad. Kalau ndak ado Muhammad, ndak ado je. Mangaku je lah kito. Tamasuak ambo. Ambo kalau ndak ado Muhammad, ambo ndak mangaji di Piaman ni, Pak. Ah, kecek guru ambo di Pasaman Barat patang. Ungku, ka pai. Ah, sabalun ungku mangaji, babaliak dulu dari rumah tu, pai. Dulu pai, di dalam babaliak, dulu pai. Lah sudah pulang baliak, ingin acara bagadang duo. Sudah ado acara tu, kaduo dulu barangkek. Barang lah, ambo dek. Sabananyo kaji tu lah lamo ditunjuakan ka Bapak. Alun jadi ungku buliah kaji tu lah ditunjuakan ka Bapak. Lun ka diawai karajo ko lai doh, kalau lun sudah. Tang bacupuan Bapak Ibu, baiak ka Batam, ka Dumai, ka Jambi, ka Medan, ka Malaysia pun samo sakali, memang iyo barhasil jo. Baibarat urang Piaman mangecek tu, kalau ka mambuek rumah ko, lah sudah mangko ka dikarajoan. Kalau ndak Minang, ndak ngarati kayak itu doh, Mak. Lah sudah kan ajo karajo lai je. Utak e pakak tu macam tu. Iyo. Samo jo maundang tu kamari, Bapak Ibu. Lah sudah, Mak, baru diundang, Mak. Kalau sudah, Mak, maundang, eh. Lah sudah lah kapalo sadolah nomor HP lah tu dek, Mak. Urang dakek jo tuanku lah tantu lo dek, Mak. Adiak-adiak tuanku siko lah tantu lo dek, Mak. Baru undang, eh. Ndak, Mak, kama ka dikacak. Cari dalam YouTube tu ko, sobo nomor HP di Facebook. Iyo, oke, bisa ditelepon langsung. Bisa aja lah, Mak. Kena murah, eh, undang pun sangat murah, telepon lah. Bara bayia ko, ndak bayia-bayia, mau pialah dah, Pak. Yo, tapi kalau ado tu japuik lah. Kalau ado tu pialah, tu pialah lah. Kalau ado nasi agiah, kalau ndak mambali nasi surang. Kalau ndak sagan awak mambali nasi dia aja. Aku hari tibo siko bali nasi, adiak mau dedek lah jadi rasakan awak. Masa si dedek, oh, ado sanak eh kami bali nasi je. Sagalo urang Sungai Limau buruak namo salah tu. So ajo je. Betul je. Ah, ulang baliak. Kaum muslimin, kini tu buktian, ambo ingin, Pak. Kaji ko lah lamo, Pak. Pi kini lah samar-samar baliak, lah lamo ndak dibaco urang. Ndak sah nikah Adam dengan Hawa sabalun Hawa Adam magiah maharnyo salawat tigo kali. Allahumma salli ala Sayyidina wa ala ali Sayyidina. Sagalo inyo duo adiak-adiak ambo nan gadih-gadih, kalau ka balaki, baru masuak je laki ka kamar, tunggu dulu dah. Jan murah-murah je dah, awak-awak. Ni tantu awak ado dah. Mano tu mau lah 5 tahun bercinta sama dia. Dia lah pacar bajalan. Anan pacar salamo ko tu haram. Iko-kiko sagalo macam, WA-WA, kedip-kedipan, pandang-pandang tu haram dalam lah itu. Nan halal, aku terima menikahi engkau, Desi Putra Dewi Tunggadewi, dengan mahar 30.000 rupiah dibayar tunai. Ah, tu baru halal situ. Sacaro lahia, Mak. Mak manga ko manembak, yo. Ambo ndak sombong doh, Pak. Ambo tahu urang siko ndak ado panembak doh. Tu kecek lah talok. Ah, di sini kaji, Pak, tu. Muhammad. Ndak sah nikah Adam dengan Hawa kalau ndak solawat akan Nabi Muhammad. Dikaji nikah, ko kaji, cari kaji. Kalau manikahan awak, cukuik ayahnyo manikahan, tu batigo ente, ente salasai, Pak. Tu tukang nikahan namo itu. Nan ka nikah tu awak. Manga hubungan jo tukang nikahan? Tukang nikahan ayah. Pak, ado ndak puisi, Pak? Alah, nikah sadok lah, eh. Jan jamek, ambo ndak minta, eh. Angkan iyo apak manikahan dah. Manikahan kan? Namo anak mak sana si Nila. Nila, aku nikahkan, dibawa si anu, si Yong, Yong anu, Yong, si anu, anu tu, Mak. Sudin. Sudin, si Sudin. Samsudin. Ancak namo Samsudin tu, tu, yo. Awak dah mangasuh dode kadang. Kalau Samsudin. Ah, kecek mamak ambo ko, Samsudin. Iyo, Pak. Aku nikahkan engkau dengan anak kandungku yang bernama Serneli dengan mahar seperangkat alat solat yang harus dipakai sumbayang dibayar tunai. Ajo Samsudin. Aku terima nikahnya anak bapak namo Serli dengan mahar seperangkat alat solat yang dibawa salat tiok hari dibayar tunai. Kalau lai elok, lai ancak utak tu. Kalau utak kanu tadi je dah takana kecek lah. Aku, aku je. Aku nikahkan awak lo dinikahan jo anak awak. Jatele. Aku nikahkan, aku nikahkan je kecek. Aku nikahkan. Ah, ambo cari solusi. Kalau ado adiak-adiak ambo nan ka nikah, atau apak-apak nan ka nikah baliak kok gaduh, ambo tunjuakan caro. Ndak paralu sapanjang kecek urang tukang nikah tu lah jawab. Jawab e di adiaknyo. Aku nikahkan engkau dengan anak kandungku dengan mahar seperangkat alat solat bayar tunai. Dih. Ko ustaz ado kini katonyo lah. Dalam hukum fikah sah. Manga adih mangguak adih. Tanyolah ka Pak Ustaz guru-guru kena. Kalau takkan tanyo siko bisuak pulang batanyo. Kalau indak kecek bau mau kamari baliak. Dan lawan lidah. Itu hukum Islam ini ndak do payah do, Pak. Islam tu sanang. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Kalau ari arah tujuah jawok enek, itu urang gagok ndak ka babini laki mati. Urang bisu baa cek, bisu kan lah tu, tu dah jadi lah. Samo jo kajian nan viral di mano kini ko kan. Nan mandoaan tu anak wak jo nyo. Nan jadi imam tu anak wak. Nan basadakah tu anak wak. Tu urang mandua baca dah. Urang mandua ado baranak. Eh, urang mandua ado baranak. Ya. Ado yang mati. Ha, tu mako indak anak awak je dari urang mandua. Kalau keceknyo anak awak je, Pak, ya, malah buah bae-bae. Anak je nak ka mandoaan awak je. Urang gadih bapak ibu lah kan nak? Oi, anak gadih lah baranak, eh? Ado urang gadih ka maningga? Sia mandoaan? Tu mako bapak ibu jan samo je dek awak hadis Nabi kalau ndak mangaji nah doh. Ijan disurah lo kaji di andok urang, sasek urang dek awak. Cukuik ang je sasek, karano urang dibawa sasek lo. Duo ari pulang dapek hadis ciek dari zaman Ibnu Adam. In qata'a amalu illa min salasin, sadaqatin jariyatin. Wah, lah bapatawa. Baco katik, baco kutubah lah. Lah mangkater yang mama bukan cadiak rosoro panai. Lah Nabi lo tu, eh. Ah, ko cari. Cameh kau cari ahli nak ka baa bajago. Liaman mak ada kau. Hai bapak-bapak sidang jamaah yang berbahagia, mari simak baik-baik isi khutbah khatib hari ini. Bila mati anak Adam, maka putus segala amalnya. Lah mulai cameh kau macam apa? Iyo nyo lah payah baamal salamo ko dikecek dek pajak tu putuih. Bang kecek kau, ko ang ni salamo ko. Ko Jumaik katibo di kamuah juo maundang ko. Eh, Pak, kalau jadi urang tukang, kalau pato je ciek ado, jan jadi urang tukang lo. Sado ka ditokok je katonyo. Tibo di sipaku ditokok je rancak anak. Ko tibo beko di kaco tokok, bah. Wah, ang lo patuik jadi tukang lai, wah, ang pato ciek je ado dek ang. Ambo lah pakai garagaji, lah pakai katam aluih, kan barani ambo kecek tukang lai, Bang. Ambo ado katam kan, Bang? Ado garagaji, ado ampaleh aluih, ado dek ambo. Ndak ado ambo kecek ambo tukang lah. Malah kok batanyo urang, "Ungku caramah tanggo itu masa itu?" "Ndak tu doh, tu sanak ambo mah, adiak ambo," cek. Ado, "Iyo, itu ambo lai, ko Muhammad Arif tidak pernah." Cak ya, ndak pernah ambo baco. Ungku yo, tahu dah, ye, beda dek, ndak, sia tu adiak ambo mah, cek ambo. Atau dunsanak ambo, kan sabuik jo ambo itu. Dunsanak ambo, adiak ambo, kakak ambo, istri ndak, istri. Malah ambo je cek sana. Ah, hati-hati dalam dakwah, Bapak Ibu, jan sampai teranu itu. Ndak terprovokasi, ya. Jan sampai tercampuri hati dan utak awak gara-gara dakwah yang tidak bagus itu. Kadang mau sanak, badoa-doa rumah balain paham. Ako badoa manuju ari sasek. Bid'ah. Ko badikia, ah, ado Nabi buek ko, sasek. Nabi mangano nyo badikia? Dikia tu batujuan. Dikia tu bahaso Piaman, bahaso sabana zikir. Ado Nabi badikia, bazikir ado Nabi? Ah, tu dia. Dijalehan duduak e, Pak, supayo urang ko sanang ati mambuek amal e. Kok batanggo di kecewa, bid'ah, baso manuang nyo, kok kaji nan tu, Jawa dah. Cek, pikia baso Arab, baso Minang nan tu, eh. Kalau nan baso Arab, eh, zikir. Sia mangecek Nabi nan bazikir? Allah Tuhan. Ya ayyuhallazina amanu uzkurullaha zikran katsir. Wahai orang yang beriman, zikirlah engkau, sabuik Allah banyak-banyak, ingek Allah acok-acok, kato Allah Subhanahu. Lai picayo awak ka kecek Tuhan? Lai picayo awak ka kalam Allah? Allahu Akbar. Ndak samo jo FPI, Pak. FPI, Allah Akbar. Ya, makan FPI. FPI. FPI itu Front Pembela Islam. Ambo, Bapak Ibu, bukan urang FPI, tapi ambo urang yang mendoakan perjuangan FPI. Sabab ambo lah basobok dengan beliau, Habib Rizieq, di Saudi Arabia. Ambo batamu dengan ado 2, 3 jam, 3, 4, 5 sampai magrib, ambo salat berjamaah duo kali dengan beliau. Ambo caliak isi hatinyo, memang beliau orang-orang bersih yang mengharapkan ridho Allah. Ko nyo ndak jadi presiden atau ko, tu tuduhan urang. Ni Habib Rizieq cieknyo, bagaimana menjalankan syariat yang Islam yang benar di bumi pertiwi ini. Biarlah Kristen gai, biarlah Buddha gai, biarlah Hindu gai, ndak ka diganggu-ganggu gai doh. Negara-negara Pancasila kan. Ah, tapi kadang-kadang dek lawan-lawan politik bakecek Habib Rizieq ko, ka Mekah sudah tu, ambo ndak sasuai tu doh. Tu awak ayo cakap awak samo awak manga namo tu. Awak samo-samo urang Indonesia, awak samo-samo urang Islam, diadu-adu di urang. Cuma banyak, mari samo kito doakan supayo negara awak ko salamaik, amin ya rabbal. Amin. Corona ko abih, amin ya rabbal. Amin. Corona ko nan paralu berita abihnyo. Nah, corona tu ndak ka abih-abih. Corona tu adalah panyakik salemo, palensa, budembo urang. Ndak ka abih-abih lagi kiamaik panyakik corona tu. Nan diabihan isu nan ndak benar ko, Pak. Demi Allah, ambo mangecek tu, Pak, di mano-mano. Sedangkan Bupati Padang Pariaman bakecekan, ciek Surat Tribur, calon bupati nomor 1. Tolong baranti mamareso urang. Cegak Padang Pariaman. Usah dipareso, basuo jo panyakik urang banyak lo. Mano-mano aja, itu wakil bupati tu. Kini ko lah baranti dek wakil bupati. Bisuak ko nak ka jadi bupati, Bapak Ibu, Aceh Surat Tribur, atau Wali Peri, atau Jo Pendek. Jo pendek tu lian tu jo. Refrizal nyo memang pendek gitu. Sukue Sikumbang, mama rumah ambo. Kalau Wali Ferry, sukue Caniaga. Iya kan? Kalau Suat Tribur, sukue Sikumbang. Wakil Suat Tribur ko Pak Ramang, sukue juo Sikumbang. Patang ko Bupati Ali Mukhni, sukue Sikumbang. Wakil Bupati Suat Tribur, sukue Sikumbang. Dulu Gubernur Musleh Kasim, wakil Sikumbang, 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 santiang-santiang gitu. Tapi walaupun baa juo, Sikumbang tu ngomah den. Nah, jadi Bapak Ibu, jan dikecekan, Tuanku mandukung nomor 1, 2, 3, cuma mau mangecekan ka awaknyo. Nan ka jadi bupati tu sabananyo urang lah tantu. Ambo maleh manyabuik ka awak, tanggal 10 ambo sabuik ka awak nanti. Ha, kok nomor 1 ka manang, alhamdulillah. Kok nomor 2 jadi juo, kok nomor 3 tu baa bisa je jadi, yo tu je tu. Ndak lo paralu iko juo deh, awak kan ndak Tuhan doh mah. Kok Tuhan wak yo nomor 2 deh, nomor 1 deh, nomor 3 tu Tuhan tu. Kalau awak hanyo berdoa supaya Allah berikan pemimpin Padang Pariaman orang yang bermotivasi kepada agama Allah, yang akan membangun Padang Pariaman lebih baik. Amin ya rabbal. Salasai. Ndak ado lai doh manyalahan urang madikie. Ndak ado lai doh manyalahan manuju hari. Ndak ado lai doh mangecekan anak je nan ka mandoakan awak. Sia makna auladin salihin? Seluruh orang Islam yang soleh bisa mandoakan orang yang meninggal dunia. Dima Muhammad ibu bapak? Wakatu nikah Adam dengan, sah nikah Adam setelah Allahumma salli ala Sayyidina. Ka nikah, cari kaji ko dulu, salasai ci. Turun Nun Muhammad kapado Nuh. Dihantam galombang badai topan prahara, gempa dunia, bumi hancur. Waktu itu, Nuh selamat. Kenapa? Karena ado Nur Muhammad ingin salamaik dari gampo kari kaji Muhammad Nuri namoe. Turun kapado Nabi Ibrahim, dibakar Ibrahim tidak terbakar, dibunuh tidak terbunuh, dilawan tidak terlawan. Kenapa? Karena ado Nur Muhammad di Nabi Ibrahim. Kalau ingin tahan panggang, cari kaji, ko kaji. Ndak picayo uji? Yo, diuji nyo. Turun ka Ismail. 2 ari maasah pisau, Pak, untuak manguduang lihia Ismail. Sampai hari ini, ado Ismail tadanga luko kanai dabiah pisau? Kalau ingin tahan basi, ko kaji. Jan bagarah, Pak, ko kaji Islam lahir dan batin. Jan bakoar-koar di ateh meja, santiang kecewa je. Cubo ka bawahan kaji, cubo ka dalaman kaji tu saketek, Pak. Sia Muhammad itu dek awak? Oh, Muhammad anak Aminah, anak Abdullah. Betul. Muhammad Nuri itu juo urang tu, Pak. Baa caro sabananyo tu ko? Dudukan kaji dengan guru anda. Ndak baguru, cari guru. Ndak ado cari guru, ndak ka tantu kaji, Bapak Ibu. Dodo tadanga ko kaji ko tipo, sedangkan Nabi ni baguru, Pak. Nabi sia guru e? Malaikat Jib. Kalau lo pajar ado baguru e dah, nyo bamimpi e. Pandai lo mobek urang. Nyo mimpi. Ah, ado bili ako yo. Murah ado bilinyo. Ah, ko paja ko kanai lah. Bara kanai, 2 meh. Jambiak limau. Tangan lagi putiah. Tolong cek jawab, agak lain parasaan. Lai bawa limau kapeh, bawa lai bana. Pisau, ah, pisau boleh. Tahan dibaco, dia banyak. Tu dalam aia layang limau mamimpin. Tu balenong, eh. Godeh bamana den, den jan cibo lah, godeh lempang je. Gano galeh kini ko, gak payah nyo bali. Ah, bali itu limau. Paja tu jan ndak pitih nyo, bukan apo kecek-kecek awak tu. Banyak sakali lai. Ah, kandai, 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 kandai. Kandai apo? Kandai, kandai antu. Antu, anu, antu. Antu kenek. Bajo. Kaji main. Ah, tu nan bapangalaman kan ado tu. Ko, ko nelok ko, uku ndak picayo ka dukun ko. Picayo ko ka Tuhan. Dukun tu Tuhan buek tu, Pak. Dukun tu siriak ko, eh, lo ngecek. Nan tahu siriak ndak siriak tu Allah, waang nuduah dukunnyo siriak. Den cuboan ka ang dulu nyo, ngecek dukun tu. Hong doa karena panah, panah pandang maripaik sipaik tulah, tibo di tanah, tanah lambang, tibo di gunuang, gunuang runtuah. Kalau ndak sakik kapalo, kalau ndak maili buluang tu darah tu, iyo ndak ado ang tu doh, je, Pak. Kok manggigih, manggigih sagalo anu tu katonyo. Sagalo. Ah, jan mamurah je manyiriak anu urang, yo. Mintak ubek ka dukun ndak siriak doh, Pak. Nan siriak tu mangecekan kok cegak dek dukun. Baubek ka dukun tu rancak doh, ah, ndak maha lah kan air. Iko ndak baubek kan, tes anu aja 150 kan air baca. Angko awak ka Medan lah pakai bacari darah awak senek di Sungai Limau tu, pakai anu. Ah, 150. Apo tu darah den satitiak dicaliak 150 lah kan. Ambo lai ari lo guno aja. Nampak bana main kasa lah, main urang Minang. Ado dapek tido, mulai lagi labiah buek lo di anam, buek speed test, ado tu, speed test. Iyo, speed test. Tu baa lai nyo CBT lo, baa lai ko tarimo tu je. Agak tu lo Tuhan bagi rajaki, nak lo bagi, bagi, bagi je. Bisuak mangaji ka Jakarta, Bapak Ibu, mau dulu, ya, 150 ado, ado 150 aja, Pak. Kok 500 minta wajib bayia, mau dah bisa Jakarta. Bukan Jakarta, lo kan bayia je, awak mangana tu. Samo jo kau bayia sini apo banua, yo, to, ke sopir samacam tu, masih kau bayia mangana, eh. Ambo dak ado lo minta lo. Cuma tu di awak tu je. La ilaha illallah. Cubo balagu apo? Sadarkah anda ini kan ke mana dilahirkan ke dunia untuk apa? Apakah untuk surga atau neraka? Silakan pilih mana Anda suka. Silakan baubek ka dokter. Silakan ka dukun, silakan minta ambuih je ka ungku, silakan minta ubek ka walen gai. Walen? Ado walen namo e? Ka Cino e, ka pie bajalan tu. Ubek mungkin nan salah kok cegak dek Cino tu salah tu. Kok cegak dek dokter tu salah. Ambo tibo siko tadi, Pak, saudara ambo ado ge di ambo di rumah sakik ko, paracetamol ko, ko vitamin B ko, ko vitamin C ko, minum ko. Tu dek itu cegak, ndak ado, eh, tu. Ngalor itu urang cegak. Dek ayo ko, dek ama ko kalua, baru assalamualaikum je cameh urang ka mandanga lah. Uyuh, uyuh. Ini katarang kecek pacaran ko je. Tapi nan maambiak barakaik, barakaik Jibrail, barakaik Izrail, barakaik Israil, barakaik Israfil, barakaik Muhammad, barakaik Burudin, barakaik Syekh Rauf, nan Fatihah tadi, Bu, alhamdulillah diberkati. Mukasuik sampai di Mapacah. Ka lai tadanga suaro munyo dak? Lai tadanga suaro, Bang? Sadareh tu dak tadanga, pakak namo tu. Ah, lah. Jadi, jan kecekan dukun tadi, Bang. Ah, siko kan naiak awak. Ah, nyo manggaliang, wah. Baa nyo jo. Ko bantuak e ndak jauah, nan lenggang di katiak. Ko basanak ibu lapiah ka jauah. Basanak bapak, batetangga, nenek ka jauah. Baa kiro bantuak urang e jo. Urang e ndak mau sabuik namo e, cuma ciri-ciri e nampak namo. Ah, baa bantuak e. Urang e ko kuniang-kuniang tinggi. Ah, nyo ndak basusu kunyeng. Bodoh kau. Lain lah bedeng. Kuniang-kuniang tinggi, eh. Oh, iyo, eh. Sagagah tu kakak pun. Ado remeh je, tapi dalam hal supayo dunsanak awak dalam mangarati. Lah takantuak, Bapak Ibu? Lanjut. Janji laki sanga 11, kiro lah jam 11. Dah baa talambek pulang. Mau sudah diliek kini. Tabayang sakali dek nan kuniang-kuniang tinggi, kuniang lansek tu minantu, eh. Minantu den nak kiro, eh. Bagaregak pulang. Tak tibo dah, Bang. Bagindo. Tibo. Ah, kaba, Mak? Takana dek awak. Baa kok awak nan bagindo karajo, ah? Baa, Mak? Iyo, salamo ko baru tahu awak isi ati bagindo, Bu. Karindo bagindo kiro nan mangarajoan awak, eh. La ilaha illallah, Mak mangucok lah, Mak. Amak lah tuo kana di den. Jalan amak ni matah ko lah, ya, 28 baru je. Kana amak dan goi je. Alah bacarai anak jo minantu gara-gara picayo ka, ambo suruah baubek lah ka dukun, tapi jan picayo ke lah tu. Baubek untuak cegak silahkan. Kok bilo cegak, kok di si dukun, kok si dokter, kok di si sia, cegak ati e tu nyo. Nan salah tu mangecekan dek itu cegak e. Nan kek sia jo baubek, nan mancegakan hanyo la ilaha, la ilaha. Tibo di Ismail, ndak talok dek pisang. Ko kaji tingga mancari je lai. Turun Nur Muhammad kepado Siti Ami. Apa yang terjadi? Urang dunia bilo hamil, gadang paruiknyo di sana. Godang bakecek urang batusangka. Godang paruik. Bahasa kalau urang dunsanak ambo siko, kalau hamil ni pernah gadang paruik awak kalau hamil? Ndak pernah hamil awak doh. Lah lupo je awak. Lai pernah awak hamil, ibu-ibu? Lai gadang paruik awak? Ndak baa tu doh dek awak hamil. Tu gadang paruik awak. Kan lai awak basuami, eh? Ha, kalau indak, tu aniang je. Baa bisa manganduang awak? Lai awak pernah hamil? Lai awak basuami? Hebat awak tu. Kok nyo lai basuami? Ado manganduang lo. Kadang ado lo gagah, balaki indak, manganduang acok, ado lo tu. Ado yang samo jo Siti Maryam ni ko, baa tu, Maryam ado laki kan, naik je. Maryam itu dimuliakan oleh Allah, ditiupkan dek Jibril roh ka dirinyo. Ah, tu mako balahia anak e. Awak ado dititiuk urang ado di mangka jambu monyet je, je. Ah, tu lah manganduang je. Sinan jadi pakai kaji tadi je. Awak kan awak kan lek dah. Mangka pauah ko je lah. Kalau tapaso mamak e manikahan, ko nan salah di Minangkabau je, Bang. Lah jaleh paja lah manganduang bamanikahan. Lah gagal anak e, lah susah, payah, panjang kaji, bacarai mene kaji tu. Sudah ko dikaji lo masalah itu. Kini masalah cinto ka Nabi. Ah, ndak gadang paruik Aminah doh, Tuangku. Lahia Muhammad. Ikolah keistimewaan Nabi pado kito, salah satunyo. Ndak barek, ndak sakik, ndak mangidam. Awak kalau manganduang 90% ibu-ibu ko pakai mangidam, iyo apo indak? Tinggalkan itu, macam lamo dulu lah babahas lo masalah itu tu, Pak. Setelah itu, Bapak Ibu, Rasulullah baumua 25 nikah dengan Siti. Sia takana dek sia urang umah Nabi nan partamo? Urang umah Aminah sia. Oh, sia mampasumbang Nabi. Aminah tu induak e tu. Sasek, Mak, eh. Nyo urang ko sasek biaso je lah. Nyo di urang tu pakai sasek. Sia manyusuan Nabi? Lalu Khadijah. Fatimah anak e tu. Lah baliak, ayahnyo Abdul, ibunyo Ami, manyusukannyo Ali. nikah dengan Siti Khadijah. Perempuan umur 40 tahun, tapi terjaga keawetannya. Ibu, ancak baumua 40 tahun, pado umua 17, Bu. Kalau lai pandai iduik. Urang umua 17 ko, Bapak Ibu, alah labu di bandang tu. Nampak baliak? Dek, apa jago dicucuak setan? Yo bana, mama kan pangalaman pado ambo. Kalau urang gadih, umua 17, 18, 20, itu model. Tapi kalau urang umua 40 tu, suko jo urang. Assalamualaikum. Yo, nak baca caliak apo tu? Lamak kalau urang. Kau indak jo gadih. Tembak ari patuih. Astagfirullahalazim, innallaha ghafurur. Jan awak salah pikir. Ungku, amuah lah mancaliak nan gadih. Tu mantang kami ungku, baa ajan kami nindu. Jan bagarah awak lai. Oh, ungku awak caliak lah. Awak nan gata, manga baju takah-takahan. Baju sampik ateh lo pramugari lah. Pramugari ndak dicaliak, rugi awak sasakali di pesawat ni. Inyo memang untuak dicaliak, disingajo nan ancak-ancak pramugari tu mah. Pakai ni, Badoso tu, badoso lah. Mana badoso tu? Takana ambo bakatumu ka Makkah, Bapak Ibu. Ado ambo kawan jo Buya Rais, namo pimpinan Pusat Nurul Yakin. Urang tu tanyo lah kuenyo. Bana kue, Buya? Batang doang tu kuenyo. Awak lah bapupuak mancaliak, ha. Awak dek sasakali, ha. Eh, ha. Astagfirullahaladzim. Itu ado kan yang memang nak yuan gitu. Ah, kini lah tibo Nabi umua 25 tahun. Khadijah umua 40. Kenapo Nabi bisa menyatakan baiti jannati? Walaupun istrinyo lah tuo, Pak. Walaupun janda, tapi istri yang sangat perhatian ko lah Khadijah. Ko patuik ditiru ibu-ibu induak sanak. Ambo tahu, awak kami manari nuntuang, mancari nasi nan sasuok, mancari pungguang nan indak basawok, awak ka kampuang urang ka dumai ka mah. Tolong mamana ambo, mamana ambo, tolong bagiakan suami ambo pulang manggaleh. Khadijah yang manggigia Nabi pulang di Gua Hira, pun urang Iqra nan partamo. Ah, tibo Khadijah. Sabar ya suamiku. Allah bersama kita. Ndak mungkin Allah mandatangkan sesuatu kalau ndak kebaikan untuk kita. Ah, mulai kurang gigia, gigia Nabi. Ti istri yang bagus. Sakik laki. Awak ubek pertama, eh. Ndak dokter lah. Ndak parasetamol lah. Ndak Bodrex lah. Apa obat pertama? Usahakan wajahmu membuat suamimu semangat. Manggigil mata. Dek, ah, udah. Ayo, jan. Rugi lah. Pitih tansong-song tadi. Ah, kecek bini, eh. Arah ko kini parasen, au, manggaleh rugi gai. Talonsong gai. Kalau angin manggaleh, manga manggaleh juo awak. Kecek bini. Bahasa kalau urang laki-laki, kalau mode tu bini basopo, bah, tulisan dalam hati tu. Di pangan baca tu tu. Di pangan. Ditinggal. Manga ditinggal sakali, tunjuakan dulu. Langsuang batinggal, yo, cubo apo lah, Bang. Kalau itu masih bisa ditunjuakan tu, jo. Masih bisa disehati tu. Kalau model tu panyakiknyo. Tapi ado nan barek senek, Bang. Awak sudah bali oto baru, dibaonyo ka bini awak tu ka main duo awak. Awak sanang lo, tibo awak cari oto baru awak. Ha, kecek amak awak tu, urang tuo-tuo lah sakik. Eh, mak awak, ayo. Lai, anu, rumah. Kakak mak awak, angkau. Puncak jaguang jadi umaik lah, duri tu dah. Ka manumpang amak ka duri, bah, amak ado bajanji, ka mambali ubek. Dijawab dek bini e, kalau manumpang lo amak jo awak, baa lo singgah makan di kadai lauak ando beko, kato e. Kalau iko bini dapek, ndak ado batunjuak lo dapek. Tangah-tangah jalan kurang aja lah, dah. Caro e, Bapak Ibu, kalau iko bini dapek, piak. Kalau induak den bara jo ka buruak e, piak, bara jo ka tuo bansaik e, piak, ndak joa ka den tuka doh, piak. Pi tahu ka ndak? Pi kalau bantuak kau ko, bisa dituka lah. Bisa induak dituka? Oh, dunsanak, bisa induak awak dituka? Bini bisa dituka? Laksanakan. Iyo, kalau kek lah tadi. Kalau kek model tu. Tapi kalau ndak tagah tu, likek dah baru deh. Ah, maaf dunsanak, ndak ado tembak baramai ko doh. Kapado seluruh masyarakat Dumai, dunsanak ambo sado alah. Itulah bantuak akhlak istri Rasulullah. Itulah bantuak akhlak Rasulullah, mambawa manusia kapado yang diridoi oleh la ilaha. Umur 40 tahun resmi manjadi Rasulullah. Umur 51 tahun Isra dan Mi'raj. Umur 63 tahun, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Di siko final kaji, Bapak Ibu. Kito mentauladani bukti cinta Rasulullah, bersalawat dan dilaksanakan. Yang kedua, mencontoh dan mentauladaninya. Cubo kito caliak. Nabi ado pernah diludahan urang tiok lalu ka Jumaik? Sagalo Bapak Ibu, lai pernah awak tadanga Nabi diludahan dek Yahudi tiok ari Jumaik, lai pernah mandanga? Lai picayo awak itu terjadi benar? Tapi, lai ado pernah tadanga Nabi maludah urang? Ah, ko nan ka ditiru, dunsanak. Dari ati paliang dalam, iko nan akhlakul karimah. Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. Ado Nabi tadanga diniayo urang, Bapak Ibu? Lai pernah tadanga dek awak urang Abu Jahil ka mambunuah Nabi? Abu Jahil mambuek lubang untuak Nabi, lai pernah tadanga? Lai ado pernah tadanga Nabi ka mambalehan ka Abu Jahil? Tu nan ka ditiru, sanak. Kok diniayo urang awak tu, sanak, di kampuang urang ko? Kok dicaci urang? Kok diburuak-buruakan urang? Jan pernah baniaik ka mamburuakan urang. Salamaiklah. Bawo kaji ko pulang. Ndak usah pitih banyak lah bawo pulang, tapi amal saliah nan ka dibawo pulang. Maaf, Pak, kalau iko bantuak e, ha. Ndak ka lamo gai umua. Amak lah bara umua? 25 bara. Lah putiah sunguik 25 umua. 65, ayo tu. Patuik e ka lah mati dek e ko. Iyo, umua Nabi bara? 60 ah? Inyo 65? Lah balabiah duo dah, Mak. Bonus, adilah, Amak magiah bonus. Barali tingga bonus sajo, syukur satahun ni dah. Oke lah, Mamak, kalau seandainyo umua Amak 80 tahun, barali tingga tu, Mak, moleh nak? Kita lo, Mak. Ndak. Mati. Mabaleh lai, Mak, eh. Maaf, Mak, bapakai Amak untuak mancontoh ka urang banyak. Ndak, Mak, eh, doh. Sado alahan. 15 tahun lai tingga umua Mamak ko, kalau lai 80 ah. Mungkin Anda di media YouTube Muhammad Arif TBS lah Anda saksikan kaji seperti ini. Sering ambo baco satiok pangajian di mano sajo. Tingga 15 tahun. Tahun-tahun, 14 tahun, bara tingga lai? Bulan-bulan, 11 bulan, bara tingga lai? Minggu-minggu, 3 minggu, bara tingga lai? Andi-andi. Ari, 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 6 ari, bara tingga lai? Jam-jam, 23 jam, bara tingga lai? Nik-nik, 59 minik, bara tingga lai? Tiak, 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 59 datiak, bara tingga lai? Sadatiak ka pai dunsanak, sadatiak ka pulang, Bapak Ibu. Allah ndak tantu, ibadah indak ado, doso banyak, narako manunggu, Mak. Pi jan cameh, Mak, kito baiyo-iyo. Ka masuak narako, Mak, tunggu talu. Ado sapaaik Rasulullah. Ko guno sapaaik ko di Nabi, Pak? Lah ka masuak ka narako, gadang doso pado pahalo, diagiah dek Nabi safaat. Senteng dibilai, lamah ditaruih, anyuik disonsong, ilang dica. Model tu Nabi ka umaik e jo. Ndak picayo jo, caliak nanti. Nama-nama bid'ah-bid'ah, maulid sagalo macam, tarimo je lah nanti. Di dunia aja ni mau, Pak. Cumeeh lah urang muluik, cumeeh lah urang muluik, cumeeh lah urang sunnah Nabi. Urang buek sunnah Nabi cumeehan, timo tadi jauah. Samo kito caliak kalau ndak. Tuhan tu kayo pado awak, Pak. Awak apo? Apo kekayaan awak, jalan ado pe. Apo punyo awak oto, ndak awak punyo bantuak, awak punyo istri, bantuak ajo awak punyo. Jauah awak bini den. Rumah den, rancak. Awak kalua, anyo kalua lo. Awak balagu, anyo balagu lo. Asa baitu, karano bini ndak babao. Nyo bini ko kama-kama dibao, Pak, jo ilmu batin. Jan ditingga. Kok ndak, nyo pai ka Medan, bini tingga rumah. 40 ari pai kurun namonyo. Pulang sinan tu bini manganduang. Wah, ndak rumah-rumah ado bini manganduang je. Kan itu kalabiahan bini den, ndak rumah den, nyo pandai manganduang surang je. Awak diajak ai kurun. Ambo kurun 15 tahun, Pak, dari rumah anggaik ambo ka pondok pesantren. Ado waktu kurun tu, ado. Nah, jadi kurun tu sunnah Nabi tu mah. Nabi mambuek model tu. Jangan diremehkan. Tapi kalau tingga nan wajib, dek, mana ambo, ah? Tingga nafkah bini lahia batin, batin tu. Jan sabuik dari situ. Mak jan, bara tadi umua tingga? Saminik, ye. Tiak, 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 59 datiak, tingga sadatiak. Sadatiak ka pai, sadatiak ka pulang. Allah ndak tantu. Ibadah tidak ada. Doso banyak. Narako manunggu awak. Cubo tunjuak tangan, sia nan talok masuak narako, gak sorang jo. Pangacuik jo sadonyo. Sabanyak ko ndak ado masuak narako, talok ciek lah ado. Ndak. Rabbana atina fid dunya hasanah wa qina azab, wa qina azabannar. Amin ya rabbal. Semoga paparan Maulid Nabi dalam rangka mentoladani Rasulullah ini, semoga menteladan akhlak ini bisa meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Rasulullah beserta mencintai Rasulullah sallallahu alaihi. Amin ya rabbal alamin. 63 umur tahun Nabi, Nabi berpulang ke rahmatullah dengan segala ndak dapek dibaco, Bapak Ibu. Banyak sejarah Nabi, sejarah Nabi yang belum ambo baco, tapi karano wakatu nan mamisahkan kito, rencana laki 10.30, kiro laki 9.30 nyo, mulai 8.30, sudah 9.30 rencana ambo, kiro lah jam 11 lewat 10 ari, Bapak Ibu. Karano barakaik doa kito basamo, alhamdulillah suaro lai kalua, ambo minta doa ka awak, ndak untuak kini je doh, untuak sataruihnyo ambo berdakwah, suaro ambo tetap dipaliaro oleh Allah ni. Amin ya rabbal alamin. Sagantak dagang ka pulang, salangguik tabur maliang. Ambo pasankan kapado saudara-saudara, mati bilo je jadinyo, Pak. Mati dek a je buliah, dek oto buliah, dek sawat buliah, mati kanai gayuang buliah, mati kanai pisau buliah, kanai tembak pun buliah. Tapi pasan ambo ciek, sabalun mati, abihan doso. Kok ka senek ge amal saliah. Kok ka senek ge mak doa ama awak ka dibawa ka akhirat, ya, kok ka senek kan. Tapi doso jan sampai dibawa mati. Badoso buliah. Nan indak buliah manga? Mambawa doso mah. Bahas kalau kito liek ado badoso, Pak. Atau baduo ni badoso, Pak. Pertamo doso tubuah, kaduo doso nyawa, katigo doso hati. Apo doso tubuah ko? Pa dateh pa, siak dateh siak. Pa. Kaduo doso nyawa, sin bawah si, ra ya bawah riak, si. Katigo doso hati, lai wak bahati. Namo doso hati, min dapan mu, nun dateh na, pa ya bawah piak, muna. Abihan doso nan tigo ko, buliah mati. Kalau ado jo doso ko, jan cubo lo mati. Kini kan banyak paja tu, doso sambuah, sumbayang indak, puaso indak, ka surau indak ajan. Inyo lo nan mati dulu. Mati a namo itu, Pak. Urang mati manyabuik la ilaha illallah, kan? Hanyo malanguah. Bakicuik anu, eh. La ilaha illallah. Abang, Angku, tolong lah, Angku. Anak ka ditolong lai ko jo. Lah bakicuik ko ka ditolong, ah. Ah, tibo, Mak. La ilaha illallah, baco ni. La ilaha illallah. Kacau ka talingo, eh. Oh, den takuik lo jadi alai. Besok ni sakuik dek lah, ko dah tanang, ko dah bang dek. Hantu dah bajang. Asa pokok itu di sana, karano manyabuik la ilaha illallah wakatu iduik pandai, tapi nan disabuik ndak tantu. Pernah danga carito beo dari YouTube ndak? Bacaritoan beo. Saminggu diaja dek sutan pandai beo tu nyabuik la ilaha illallah. La ilaha illallah. Tibo urang, "Assalamualaikum." "La ilaha illallah." Beo lah namo. Lalu oto, "La ilaha illallah." Tibo kuciang, ditangkok dek kuciang. Cak! Eo! Mati sini. Manangih sutan tu karajo dek ang tai manangih nah. Beo den buruang den mati je. Mati dek a buruang ang, manangih nang buruang mati. Namuah iduik dah tu, dek a iduik, sudah mati kok mati. Mati je salamo je lai, je. Ayo manangih iduik ang tu mah. Den buruang den mati lo patang ko dah, den bali buruang sikua lai. Aja cameh beo mati sikua, saratuih mati beo tu beko tai, aja kawan. Ndak masalah itu nan ambo tangihan tu. Beo ambo tu lah pandai manyabuik kalimah la ilaha. Nan ambo tangihan ka mati baa kok keok dibaco. Rasio itu, karano nyo hanyo pandai manyabuik, tapi indak tantu a nan disabuik. La kalimah syariat, ila kalimah tarikat, illa kalimah hakikat, Allah kalimah, la ilaha illa. Jaleh duduak kaji tu, Pak, baru lahia batin agamo. Iko ngalih lagi deh, la ilaha illallah. Ada pun dah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya, ya, mulia yang maha. Tak berilmu, Bapak Ibu, itu pasal ambo tu nyo, kalau ari nan mambiteh kito bukan ambo ndak ambo mamanjangkan, kalau seandainyo ndak nginap siko, Bu, ambo jam 10 lah barangkek ko mah. Tapi dek karano ambo masih manginap di rumah adiak ambo beko, mako dialah lah talabiah kaji daripado nan biaso. Tapi tolong kana-kana bana kesimpulan. Yang pertama sekali, dasar Maulud Nabi lah karano cintanya umat kapado Muhammad. Lai amuah takana, Bapak Ibu? Baa kok Maulid Nabi dah kalian? Kecek urang ka awak, urang mano tu? Den cinto ka Nabi Muhammad. Ma dalilnyo? Ko Quran. Ndak kameh dek awak, telepon ambo. Siaran langsung jo ko. Ko jawab di siaran langsung. Tapi jan sadang ngaji telepon ambo. Jan kecek lah ambo sombong, bukan ndak ambo angkek, ambo sadang ngaji tu. Ha, lah, yang kedua kesimpulannyo tu ko, tauladani Rasulullah. Seperti tadi, ado Nabi tadanga diniayo urang, ado Nabi tadanga maniayo, ah, itu nan ka ditiru. Ado Nabi dicaci urang, ado Nabi mancaci urang, itu nan ka ditiru. Ado pernah Nabi mamaafkan kesalahan urang? Itu nan ka ditiru. Ado tadanga Nabi indak mambayia utang? Tu sanek jawabnyo. Nyo utang lah. Utang di bank, utang di urang, utang di pelanggan, utang sanak, utang sagalo macam. Hati-hati lo sanak. Di lahianyo bautang jo urang, di matinyo bautang dengan la ilaha. Sabab bayianyo nanti di akhirat. Lu urang ko sering kicuah yo. Kok urang kicuah yo? Kalau umur 26 je yo, cuek, Mak. Lah, itulah kaji kito sagulumit kesimpulannya. Semoga bermanfaat bagi kita. Panjang stasiun di Pariaman, panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang ka kida jalan ka Muaro. Sadang bakini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sadang tabangkalai. Kok baumua kito samo panjang, taun di muko kito ulang, talantuang ka naiak sanak, tasingguang ka turun, ambo sanak kabanakan urang di siko. maminta maaf lahir dan batin. Mari kito basamo di bagian maaf, saudara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.